Gacha Tsepamfa, Mbote la famille, Otep, Otep, Otep. C'est votre frère Bangolo qui vous revient avec le poème du jour. Celui d'aujourd'hui s'intitule De toutes les couleurs. Si l'humanité aujourd'hui peine à se reconnaître dans le regard de l'autre, c'est certainement à cause de cette absurde programmation qui nous rend prisonniers de l'illusion des couleurs. L'on ne voit plus la lumière divine, mais seulement son apparence, ses manifestations, ses décompositions, visibles dans le spectre. Les verts n'aiment pas les gris, qui eux détestent les pourpres. Dans ce spectacle désolant, tous s'assument pourtant, sauf le noir. Somme de toutes les couleurs, il a du mal à maintenir son intégrité, à conserver son identité. Il est rouge avec les rouges, orange avec les oranges, en copie tellement les gestes qu'il en développe même le zeste. Le plus extrême, c'est quand il est en présence du blanc. Il en devient tellement délavé, tellement délabré que son identité fout tout simplement le camp. Si l'humanité peine tant sous le poids des couleurs, il est donc temps de s'interroger de bon droit. Mais au fait, c'est quoi les couleurs? Les ancêtres ont dit Amabara pour dire couleur et Umubare pour dire nombre, car les couleurs sont des longueurs d'onde, dont des nombres. Ils ont dit Imbere pour dire dedans, mais aussi en face, car dans la nature, la couleur renseigne sur le contenu. Du coup, ils ont dit Itungu pour dire couleur et Ituegu pour dire danger. Les ancêtres ont dit Rangi pour dire couleur, mais aussi Ranga pour dire massage, car la couleur c'est l'expression externe de la densité structurelle interne, de la vibration d'un objet traversé par la lumière. La lumière qui s'incarne donc se transmute en création, subit une diffraction à travers le prisme de la pensée, qui de l'unicité engendre une distorsion à travers le miroir de la conscience, donne naissance à la dualité. De l'unicité du rayon projeté, elle crée tout un panthéon, donne naissance à l'arc-en-ciel, le python mythique de la création, génère la multiplicité. Du coup, les ancêtres ont dit Nya pour dire couleur, pour dire expression, pour dire œil, mais ils ont aussi dit Nya pour dire python. Le pêcheur qui regarde le poisson nager dans l'eau croit voir clair, mais le drame, c'est qu'il en voit de toutes les couleurs. Il n'y voit que du feu, car le poisson est ailleurs. Ce qu'il voit lui, eh bien ce n'est qu'un hologramme. Les ancêtres ont dit coco pour dire couleur et coco pour dire forme, car tout ce qui existe n'est qu'une manifestation de la lumière, puisque la lumière est consciente et que la conscience est lumière. Les ancêtres ont dit Nitu pour dire corps, mais aussi Nitu pour dire couleur. Car le Muntu, l'être humain, est le microcosme du macrocosme universel. Les ancêtres ont dit Ntuni pour dire voûte céleste. Et Nitu pour dire corps, Ni pour conscience originelle et Ntu pour ADN, matière. Car l'être humain, c'est l'incarnation de la conscience originelle dans la matière. L'être humain, c'est la représentation céleste de toutes les couleurs dans un univers terrestre. Il est donc de notre devoir d'harmoniser les couleurs du monde, de recréer la beauté dans la matière, afin que notre ADN
puisse être impacté par un environnement sain, afin de pouvoir rayonner de plus en plus de la lumière de l'esprit, afin de nous construire des corps de lumière, à l'image du cosmos dont nous sommes le reflet, l'émanation des multiples couleurs. Otep, Otep, la famille. Otep, Otep.